Şu anda Develi'deyim, Kayseri'deyim. Yani motosiklet yolculuğunda böyle küçük küçük şehirler arası yaparak ya da böyle ilçeler arası yaparak geliştirmeyi hedefliyorum ve inanılmaz heyecanlıyım. Sizlerden ricam bu videoyu beğenerek ve artık bizi desteklemek için de kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Beni arabayla sıkıştırmaya çalışan bir kadın. Aklım almıyor. İyiyim, siz nasılsınız? Ablam 10-15 dakika arası karşıdaki gölleri gezdiriyoruz. Tamam. Yarım saatlik turumuz var. Onunla da koridorlu alanlarda geçiyoruz. Evet, hazırız. Bakalım buradan çıkabilecek miyim? Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yola nasıl çıktığımı görmek ister misiniz? Hadi başlayalım. Şimdi elimde farklı kameralar var bu arada. Yani kas kamerasından da çekim yapacağım. O yüzden gittiğim yolları, o manzaraları size de göstermek istiyorum. Ve hazır mıyız arkadaşlar? Şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü motorumla ilk uzun yolculuğumu yapacağım. Yani yaklaşık gidiş dönüş bence 2,5 saat gibi sürecek bu arada. Yani Develi'den Yahyalı tarafına geçeceğim. Yahyalı'dan Yeşilhisar tarafına doğru gideceğim. Sonra da tekrar o yolu geri döneceğim. Bakalım bugün bizi ne bekliyor. Çok heyecanlıyım gerçekten. Evet, Kayseri turizm yolcuları. Şurada bir mola vereceğiz. İyi geldik. Motorumuz dinlensin. Dinleneyim. Şimdi güzel geldik. Manzara şahane gözüküyor. Evet, şimdi nerede olduğumuza bakın. Develi'den çıktım. Yaklaşık bir 30 dakikadır yoldayım arkadaşlar. Şuraya da selfie çubuğunu koydum ama bir şeyler yolunda gitmedi. Ve motorumu dinlendirmek için hem de kendim birazcık burada hava almak için bu güzel manzaranın karşısında durdum. Burası Develi ve Yahyalı arasında bir baraj. Suyu da görüyorsunuz, yani turkuaz mavisi. Bir taraftan da arka plan da bayağı güzel. Yol da güzeldi bu arada, yani keyifli geldim. Çok sıkmadı. Sadece yolda gelirken gördünüz değil mi? Yani o ışıkların orada, zaten orası okul yolu olduğu için 30-40'da gidilen bir yol. Ve yolda düzgün bir şekilde kuralına uyarak gidiyorum ve bir kadın sürücü beni sıkıştırıyor. Kim küstürdü bu ayçiçeğini? Bir de ışıkların oraya kadar gelmiş, takip ediyor. Yani sonuçta yavaş sürmem gerekiyor. Dikkatli olduğumun zaten farkında. Sen yenisin galiba. Tabii böyle insanlar çok fazla trafikte var. Bu ikinci kez başıma geliyor. Yani bilmiyorum, bunu önlemek için ne yapabilirim? Hani bu sarı reflektörlü bir yelek mi giysem daha iyi? Onu da bilemiyorum tabii. Vites değiştirme, düşürme, yükseltme derken yani bunları da yeni yeni böyle adapte olmaya başladım. Bir taraftan da işte motoru öğrenmek için yolda olmam lazım. Benim bildiğim yolda olmam lazım. Yani motoru maalesef parkın içinde sürerek de sürekli devam edemem. O yüzden ya trafikte olan insanların bence ekstra bir anlayışlı ve dikkatli olmasını istiyorum. Bu arada ben bu yolu lise dönemlerimde çok gidip geldim. Ama hiç şu barajın kenarında durup da izlememiştim, biliyor musunuz? Yani insanın motoru olması böyle bir şey. Canım benim. Şimdi size etrafı birazcık göstermek istiyorum ve artık geç kalmadan yola devam edeceğiz. Çünkü hava nasıl olacak, nasıl devam edecek bilmiyorum. Ama etraftaki manzarayı bir göstereyim. Bakın. Ya insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın buraya bira şişelerini atmışlar. Yani çöp diye her yere de çöp atmazsın. Yani görüyorsunuz, oranın kenarı hep çöp. Bu arada ilk motosikleti sürmeye başladığımda 30'da giderken bana inanılmaz hızlı geliyordu.
Bir ara farkında olmadan 80'e çıkıyorum ve bir bakıyorum 80-90 gösteriyor. Yani yolda oldukça demek ki insan her şeye alışıyormuş. Yani yola çıktıkça bütün korkularımı yenmeye de başladım, öyle söyleyebilirim. İşte bu bebekle bu benim yol arkadaşım var. Yolumuza devam ediyoruz. Ne gözümün önündesin kral, mafyasın Sebebi be. var oğlum. Sebebi. Hayatında ilk defa motosiklet kullanmaya başlayacak olanlar varsa bundan sonra bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten sıfırdan öğrenip kendim mücadele ederek öğreniyorum şu anda bir şeyleri. Ve buna rağmen de böyle yola çıkma cesaretim var açıkçası. Bu beni inanılmaz motive ediyor. Evet, hazırız. Bakalım buradan çıkabilecek miyim? Evet. Of, bacağım çok ağrıdı. Kram kırıyor bacağım. Ya. Bacağıma kram girdi. Oha. Oh. Evet, şu anda rotamıza ulaştık arkadaşlar. Motordan indim. Montumu, kaskımı şuradaki dükkana bıraktım. Ve buradan yürüyeceğiz bugün. Hava birazcık rüzgarlı ama karşıdaki Erciyes manzarasını görüyor musunuz? Bakın, Erciyes mükemmel gözüküyor şu anda. Bir taraftan sezon bence yeni açılmaya başlayacak. Karşıda atlar da var. Şöyle ilerleyelim. Şimdi Sultan Sazlı yeni yeni yeşermeye başlamış arkadaşlar, anladım. Yani karşıda Erciyes'i görüyoruz. Arkayı bıraktım. Tek sorun, hani bu yürüyüş yolu yandığı zaman bir şey kalmıyor geriye. Maalesef her yer yanmaya başlıyor. O yüzden Sultan Sazlı yıllar içinde böyle kurumaya da başladı. Yani şu gördüğünüz yer aslında bir sazlık, sulak bir alanda arkadaşlar. Bundan 4-5 sene önce buradaki su, gerçekten su seviyesi yüksekti. Maalesef artık şu an bir canlı yok çünkü toprak zaten kupkuru. Tabii ara ara bataklık da var. Yani çok güzel bir yerde. Umarım biz Kayseriler buranın değerini kaybetmeden fark ederiz. Bu benim hayatımın ilk deneyimi olabilir. Çünkü bütün ilkler o kadar kıymetli ki. Yani motora binemeyeceğim seviyesinden motorla yola çıkmaya başladım. Karşıdakilere bakın. Yavrusu da orada. Yazın Sultan Sazlığı'na gelip demiştim ki arkadaşlar, benim için hani güzel bir dönem. Hayatımda yeni bir karar aldım ve motosiklet ehliyetine yazıldım demiştim. Hayat gerçekten çok garip. Hani motosiklet ehliyetine yazıldım. Tabii bir 6-8 ay geçti bence. Yani Temmuz'dayız, şu anda Mayıs'tayız neredeyse. 8 ay geçmiş, dile kolay. Yani 8 aydır ben motosikletle yapabilir miyim diye hep böyle sorguluyordum. Ve sonunda arkadaşlar Sultan Sazlığı'na motosikletle geldim. Ya inanılmaz güzel bir şey.
Kendimi artık tamamladığımı hissediyorum. İhtiyacım olan şey bir motosikletmiş. Yani ben Türkiye'yi gezerken evet otostopla çekiyordum, arkadaşlarımla da gidiyordum ama yani yanımda birileri vardı ve yolu onlara güvenerek gidiyordum. Şu an bütün yol bana ait. Bütün yolu ben planlamak zorundayım ve gitmek zorundayım. Yani başka seçeneğim yok. Bakın az önce kaplumbağa vardı. Şimdi burada su miktarı daha da artıyor ve inşallah tahtalar sağlamdır. Ya çünkü benim bildiğim, haberlerde de gördüğüm kadarıyla hani buradaki yolu sürekli bir yeniden yapıyorlar. Bazen yanıyor diyerek yapıyorlar. Bazen artık yani bir şey oluyor her şekilde. Sallanıyor. Aslında sağlam bir yer. Bakın geldiğimiz yer bu. Yani gerçekten çok güzel bir yer. Hani biraz ilgiye ihtiyacı var. Bir de burada çok fazla kuşun uğradığı bir nokta. Yani şu anda kuşları göremiyoruz maalesef. Bundan 4-5 sene önce geldiğim zaman gölde inanılmaz kuş türü vardı. Öyle söyleyeyim. Sesi duyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani şu anda Sultan Sazlığı'nda kimse yok. O yüzden inanılmaz güzel bir manzara ve an yaşıyorum şu anda. Çünkü kuşların sesi var, rüzgarın sesi var. Karşımdaki manzara harika. Güzel bir deneyim oldu. Bir kere hava çok güzel. Artık Mayıs'ın yavaş yavaş ortasına girmiş bulunmaktayız. Manzaralar da güzel. Az önce gelenler vardı yine. Hafta içi olmasına rağmen bile geliyor insanlar. Şeye doğru gittiler. Teknelerin oraya doğru gittiler. Belli ki şu anda tekne turu yapıyor olabilirler. O da keyifli. Onu da deneyin. Bakın şimdi buradan devam ederken asıl yukarı doğru ilerlediğinizde şöyle bir alan açılıyor. Yani buralar daha güzel olmuş çünkü su seviyesi gerçekten yüksek. Kuş gözlem yeri arkadaşlar. Yani böyle kamelyalar yapmışlar. Özellikle soğuk havada da insanlar buraya sığınıyor tabii ki. Bakın. Evet. Karşıdan da böyle kuşları seyredebiliyorsunuz. Yani buranın mükemmel bir manzarası var zaten. Gerçekten şu kuşların olduğu ana denk gelseniz, belki sabah erken saatlerde olabilir. Flamingolar da geliyormuş buraya. Teknelerin oraya doğru gidelim. Ben artık ekipmanlarımı da giydim şöyle. Pantolon, dizlik bunları taktım çünkü döneceğim. Saat 5 bile olmuş. Gecikmemem gerekiyor. Karşıda İbrahim bizi bekliyor. İbrahim'i bir önceki videodan izlemediyseniz size tavsiyem gidip bir önceki videoyu izlemeniz. İbrahim yanımdan geçti ama bana bakmadığı için başta biz tanımadık değil mi İbrahim? Sen beni tanıdın mı bilmiyorum ama. İbrahim. Hoş geldin bu arada. Şimdi İbrahim tekneyle gezdirecek mi bizi? Soralım bakalım. Tekne turu yapıyor muyuz? Tabii ki de. Fiyatlar arttı mı? Fiyatlarımız aynı şu an. Şu anda aynı. Nasıl? Sezon yeni açılıyor İbrahim. Sezon 10 gündür belli, yeni açıldı. Peki sen burada mısın yine? Evet, yine buradayım. O zaman buraya gelen ziyaretçiler İbrahim'i bulacaklar yine. İbrahim müsait olduğunda, okuldan çıktığında, vakti olduğunda burada tekneyle size eşlik ediyor. Evet. Şu anda gerçekten hava da çok güzel şansımıza. Evet. Develi çok soğuktu ama bugün artık ısınmaya da başlamış. Aşağı tarafta su yoktu İbrahim. Demek ki burada tekneler gidiyor yani. Şu anda su var yeteri kadar. Şu anda evet, su var.
Zaten su 10 gün önce gelmeye başladı. Yalnız var ya, ışık çok güzel gözüküyor İbrahim. Şu anda. Hadi bakalım. Şöyle karşılıklı oturalım. Geçen sene su çekiliyordu. 10 gün önce suyu bıraktılar işte. İşte yavaş yavaş doluyor buralar. Buranın suyunu açıp kapatma gibi bir durum mu var yani? Evet, barajdan He. geldiği için. Yani çünkü aşağı taraf çok kurumuş. Su yoktu orada. Evet. Ama suyun olduğu yerde de kaplumbağalar falan gördüm yani. Bayağı canlı da yaşıyor demek ki. Evet, canlı falan çok. Geçen sene buralar kurak geçtiydi. Hı hı. Maşallah bu sene yağışlar sayesinde barajları açtılar ve Sultan Sazlığı dolmaya başladı. Evet. Ne kadar sürüyor turlar? Turlar 15 dakikadan başlıyor. Hı hı. Bir saatte yaklaşık sürüyor. 1 saat, 2 saat. 1 saat, 2 saat yaklaşık sürüyor. Herkesin vaktine, sayesine göre. Şey de gördüm İbo. Kapının girişinde sanki otel gibi bir yer var. Yemek Evet. yeme yeri değil mi? Evet, Aktif mi orası? evet aktif. Çünkü insanlar yemek yerken gördüm orayı da. Demek ki yani eğer buraya gelirseniz yemek yiyebileceğiniz, özellikle develi cıvıklısı tadabileceğiniz bir yer de var arkadaşlar. Evet. Ama manzara o kadar güzel ki şu anda. Ben etrafı biraz çekeyim, biraz İbo'yu çekeyim. Şu anda sazlıkların arkasında. Bakın, Oraya geçeceğiz biraz. gidiyoruz oraya da. Sallana sallana gidiyoruz İbo'yla. Birazdan çıkacağımız yer Erciyes olacak. Yani Erciyes'in en güzel manzaralarından bir tanesi de burası. Ve şimdi tekrar özetlemek gerekirse artık 2026'nın yaza doğru, yaza giriş sezonunda Sultan Sazlığı'nda daha aktif olduğunu söylüyorlar. Ve ben buraya geldiğimde motorla girişte yemek de yiyorlardı. Yani tabii daha önce gelip denemedim ama en azından buraya gelip burada gezip yemek yiyebileceğiniz bir yer de var. Zaten kapıda müze de var. Bu arada Sultan Sazlığı'na yani böyle 1-2 saat de değil, gerçekten çok güzel bir yer olduğu için insan böyle oturup dinlenmek de istiyor. Bir de eğer bunun içine tekne turu dahil edeceksiniz arkadaşlar, vaktinizi alacak. O yüzden güzel bir vakit ayırın. Gün doğumu da olabilir. Benim tercihim ve benim önerim gün batımı. Yani manzara ve fotoğraflar daha da güzel çıkıyor ve şimdi İbo, karşıdan manzara gözüküyor. Bakın, şu anda geldiğimiz yerde Erciyes'e açılıyoruz. Ve zaten gideceğimiz illerde labirentli alanlarda daha büyük göllere gideceğiz. Ve Erciyes daha manzaralı, daha güzel. Labirentlerden geçerek daha büyük göllere gidiyor. Yani yolunuz Kayseri'ye düşerse Kayseri'de nereye gitmeliyim diye hiç sormayın. Direkt Sultan Sazlığı'na gelin. Gelirseniz de develi cıvıklısı yemeyi unutmayın bir kere. Eğer yolunuz devam edecekse Kapuzbaşı'na uğrayın. Bir de buranın yakınlarında Soğanlı Köyü var. Orayı da tavsiye ediyorum. Birbirine yakın rotalar ve gerçekten Kayseri'yi size sevdirecek rotalar, öyle söyleyeyim. Manzara şahane. Evet, şu anda labirentlerden geçiyoruz. Artık labirentlerin olduğu yere girdik. Bu benim motosikletimle ilk yolculuğumdu. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bundan sonra sizin desteğinize daha çok ihtiyacım var. Çünkü gerçekten kolay değil yani. Motorla yola çıkmak da kolay değil. Tek başına gezmek de kolay değildi ama hep bir level atlıyorum aslında düşündüğümde. Yani nereye kadar diyorum. Gerçekten başka şeyler çıkıyor ama inanılmaz keyif veriyor bu arada. Çok yoruluyorsun, evet çok uğraşıyorsun ama yorulduğuna değecek bir şeyle karşılaşıyorsun günün sonunda. Demek ki yani insanlar o yüzden böyle motosikleti seviyorlar, motosikletle yola çıkıyorlar. Bana da ilham oldu. Yani birçok arkadaşım var motosikletle yol yapan. Gerçekten bana da ilham oldunuz. Hayatımda hiç motosikleti düşünmemişken kendimi bir anda motosikletle buralara gelirken buldum. Çok güzel. Peki, o halde desteğiniz için teşekkür ediyorum.